Je me souviens du jour où j'ai annoncé la surprise à mon père. Ses yeux, fatigués mais toujours pétillants de vie, s'illuminèrent comme ceux d'un enfant voyant des feux d'artifice pour la première fois. Il s'arrêta un instant, comme s'il n'était pas sûr d'avoir bien entendu. « Une île » demanda-t-il, sa voix douce mais tremblante. « Oui » répondis-je avec un sourire. « L'île dont tu parles toujours. » Son sourire s'élargit, et pendant un instant, il ne ressemblait plus à l'homme frêle qui s'appuyait sur sa canne, mais à celui de mon enfance. Fort, rempli d'histoire, toujours prêt à conquérir le monde. Le jour du voyage arriva. Papa enfila sa vieille veste beige, celle qu'il appelait sa veste porte-bonheur. Il insista pour porter son propre sac, même si son corps peinait à suivre. Je ne discutais pas. Je savais à quel point ce voyage comptait pour lui. Le trajet jusqu'à la côte se fit en silence. Papa regardait par la fenêtre, perdu dans ses pensées. « À quoi tu penses » lui demandai-je. Il répondit simplement, « Des souvenirs. » Je le laissai dans son silence, sachant que ses souvenirs lui appartenaient. Lorsque nous atteignîmes le ferry, je remarquai que sa main tremblait légèrement en s'agrippant à la rambarde. Le vent ébouriffait ses cheveux argentés, et il ferma les yeux en inspirant profondément l'air salé. « Ça sent toujours pareil » murmura-t-il. À bord, nous trouvâmes des places près d'une fenêtre. Tandis que le bateau glissait sur l'eau, papa me montra du doigt de petites choses qui, à mes yeux, semblaient insignifiantes, mais qui pour lui, signifiaient tout, la silhouette lointaine d'un phare, un groupe de bateaux de pêche, même le cri des mouettes. Chacune de ces choses semblait le ramener un peu plus vers son passé. « Tu sais, » dit-il, les yeux fixés sur l'horizon, « une fois, j'ai nagé de la rive jusqu'à cette bouée là-bas. Je me croyais un héros. » Il rit doucement, et je ris avec lui. Pendant un instant, les années s'effacèrent. Je revis l'homme qui me portait sur ses épaules, celui qui travaillait sans relâche pour rendre mon enfance magique. Lorsque l'île apparut enfin, son expression s'adoucit. « C'est toujours aussi beau » murmura-t-il. Le littoral s'étendait devant nous, du sable doré caressant les vagues tranquilles, encadré par une végétation luxuriante. Nous marchâmes le long de la plage après notre arrivée. Ses pas étaient plus lents que dans mes souvenirs, mais toujours décidés. Il s'arrêtait souvent pour désigner des endroits familiers. Une vieille cabane de pêche, une jetée où lui et ses amis plongeaient quand ils étaient enfants. Chaque recoin semblait porter une histoire, et je m'accrochais à chacune de ses paroles. Alors que le soleil du soir teintait le ciel d'or et de rose, papa se tourna vers moi avec un sourire à la fois fier et reconnaissant. « Merci » dit-il simplement, sa voix légèrement brisée par l'émotion. « Y sabais. » Je savais que ce moment comptait bien plus pour lui que les mots ne pouvaient l'exprimer. Cette nuit-là, alors qu'il se reposait dans notre petite cabane confortable, je l'observais dormir paisiblement. Son visage, détendu et serein, semblait enfin trouver sa place, non plus seulement dans ses souvenirs, mais dans le présent. Le lendemain matin, il était déjà réveillé avant moi, habillé et prêt à partir, attendant devant la porte avec une impatience enfantine. « On a beaucoup à voir » dit-il avec un sourire, serrant sa canne avec force. Nous marchâmes lentement, suivant un sentier sinueux qui s'enfonçait dans l'île. L'air était frais, un mélange de sel et de terre. Les yeux de papa erraient partout, comme s'il voulait imprimer chaque détail dans sa mémoire. Il s'arrêtait souvent, laissant ses souvenirs s'écouler sans effort. « C'est ici qu'on faisait des feux de camp » dit-il en désignant un coin de sable. On faisait griller du poisson, et on restait debout toute la nuit à rire jusqu'à en avoir mal aux côtes. Je pouvais presque le voir. Un groupe de jeunes garçons insouciants, sauvages, leurs visages illuminés par la lueur du feu. Plus loin, nous tombâmes sur un vieux quai en bois, rongé par le temps. Papa s'y appuya, caressant du bout des doigts le bois usé. « J'ai embrassé ta mère ici » dit-il avec un petit rire. J'étais tellement nerveux que j'ai laissé tomber mon chapeau dans l'eau. Je ris, mais un sentiment de chaleur m'envahit en sachant que je me trouvais là où leur histoire d'amour avait commencé. Nous continuâmes à marcher jusqu'à atteindre une colline rocheuse surplombant la mer. Papa s'assit pour se reposer, et je m'assis à côté de lui. Devant nous, l'océan s'étendait à perte de vue, des vagues bleues venant mourir doucement sur le rivage. Nous restâmes en silence un long moment, bercés par le bruit des vagues. Puis, sans prévenir, papa se mit à parler. « Pas de l'île. De la vie. J'ai beaucoup travaillé quand tu étais enfant, » dit-il doucement. « J'ai toujours eu peur que tu penses que je n'étais pas assez présent. » Je me tournai vers lui, surprise par le regret dans sa voix. « Tu as travaillé dur pour nous, » lui rappelai-je. « J'ai toujours su que tu m'aimais. » Il esquissa un sourire, léger mais sincère.
Je voulais juste être sûre que tu es plus que ce que j'avais en grandissant. Je pris sa main, sentant sa chaleur, sa peau usée par des années de labeur, mais toujours ferme et rassurante. Tu m'as tout donné, dis-je. Pas seulement des choses, mais toi. Ses doigts se refermèrent doucement autour des miens, et pendant un instant, aucun mot n'était nécessaire. Nous restâmes là, peut-être des heures, simplement enveloppés par le bruit des vagues et la douceur du moment partagé. Quand nous nous relevâmes enfin pour partir, papa s'arrêta une dernière fois, jetant un regard sur l'horizon. « J'ai toujours aimé cet endroit, » murmura-t-il. Puis, après une pause, il ajouta, sa voix à peine audible. « Mais être ici avec toi, c'est encore mieux. » Jentendes. Et je sus que ce moment resterait gravé en moi, à jamais. Chaque mot résonnait en moi, et à cet instant, je compris que ce voyage n'était pas seulement pour lui, il était aussi pour moi. Ce soir-là, nous sommes retournés vers la plage. Le ciel était devenu d'un orange profond, le soleil suspendu bas à l'horizon, telle une braise incandescente. Les pas de papa étaient plus lents maintenant, sa respiration un peu plus lourde, mais il refusait de s'arrêter. « Juste un peu plus loin, » dit-il. « Je veux te montrer quelque chose. » Nous avons suivi un sentier étroit qui menait à une crique paisible. L'eau était calme, effleurant à peine le rivage. Papa marchait devant moi, s'arrêtant près d'un grand arbre aux branches noueuses qui s'entortillait vers le ciel. Il tendit la main, traçant l'écorce du bout des doigts. « Je passais des heures ici, » dit-il doucement. « Chaque fois que je me sentais perdu, c'est ici que je venais réfléchir. » Il sortit un canif de sa veste, le même qu'il portait depuis des années, et grava soigneusement nos initiales dans l'écorce. « Maintenant, toi aussi, tu seras toujours ici, » dit-il avec un sourire. J'eus un nœud dans la gorge, submergé par l'émotion. « Tu sais, » ajouta-t-il, « la vie ne se passe pas toujours comme on l'avait prévu. Je pensais passer toute mon existence ici, mais les choses ont changé. J'ai dû partir, trouver du travail, fonder une famille. » Il s'arrêta, fixant l'arbre comme s'il y voyait son jeune lui. « Mais je ne regrette rien, » dit-il d'une voix tremblante. « Pas une seule seconde, parce que je t'ai eu. » Et à ce moment-là, je vis quelque chose de rare en lui, une vulnérabilité. Ce n'était plus seulement l'homme fort et fiable que j'avais toujours connu, mais un père qui avait sacrifié plus qu'il ne l'avait jamais avoué. « Tu as renoncé à tellement de choses, » murmurai-je. Il se tourna vers moi avec un doux sourire. « Je n'ai rien abandonné, » répondit-il. « Je t'ai choisi. » Le poids de ces mots s'ancrèrent profondément en moi. Je réalisai alors combien d'amour se cachait derrière chaque sacrifice qu'il avait fait. Les nuits tardives, les longues journées de travail, les moments où il aurait pu rêver à autre chose, mais avait choisi de me donner tout ce qu'il pouvait. « Je suis fier de toi, » murmurai-je, la voix à peine audible. Il cligna des yeux, déglutit, puis répondit doucement. « Moi aussi, je suis fier de toi. » Nous restâmes là, silencieux, à regarder le ciel s'assombrir, se teintant de violet et de bleu. L'air se rafraîchissait, mais sa main était chaude lorsque je la pris dans la mienne. « Rentrons, » dit-il enfin. « Je pense que nous avons eu assez d'aventures pour aujourd'hui. » Alors que nous nous éloignions de l'arbre, je me retournai une dernière fois. Nos initiales, gravées dans l'écorce, brillaient sous la lumière tamisée du crépuscule. Un rappel que, peu importe où la vie nous mènerait, nous aurions toujours ce moment-là. Le matin de notre départ de l'île était différent. L'air était immobile, le ciel pâle, parsemé de nuages bas et doux. Papa marchait plus lentement que d'habitude, son énergie semblant s'épuiser. Cette fois, je lui proposai de porter son sac, et, pour une fois, il ne protesta pas. Sur le ferry du retour, il resta silencieux, le regard perdu sur l'horizon. J'avais peur que ce voyage l'ait épuisé. Mais il se tourna vers moi avec un léger sourire. « Je suis content qu'on ait fait ça, » dit-il. « J'en avais besoin. » J'hochai la tête, ne sachant pas quoi répondre. Parfois, les mots ne suffisent pas. De retour à la maison, papa retrouva sa routine habituelle. Il buvait son café dans son fauteuil préféré, feuilletait de vieux journaux et fredonnait des airs de son enfance. Mais quelque chose en lui avait changé. Il semblait plus en paix, comme si une partie de lui avait enfin trouvé une forme de clôture. Un après-midi, il m'appela dans le salon. Sur la table, un vieil album photo était posé. Il tapota la place à côté de lui, et je m'assis. « J'ai retrouvé ça hier soir, » dit-il en tournant les pages. Les photos étaient fanées, leurs bords recourbés par le temps. Certaines montraient son enfance en noir et blanc, lui et ses amis sur cette même île. D'autres capturaient ses premières années avec maman, leur sourire plein d'espoir.
Puis, il s'arrêta sur une photo que je n'avais jamais vue. Moi, enfant, assise sur ses épaules à la plage. C'était la première fois que tu voyais l'océan, dit-il. Tu avais peur au début, mais ensuite, tu as attrapé ma main et tu l'as serrée si fort. Il marqua une pause, effleurant la photo du bout des doigts. C'est ça dont je me souviens le plus, murmura-t-il. La façon dont tu t'accrochais. Ma gorge se serra. Je me suis toujours senti en sécurité avec toi, murmurai-je. Il sourit, ses yeux s'adoucissant. Je voulais que tu le sois. Les semaines passèrent, et la vie reprit son cours habituel. Mais un soir, alors que le soleil se couchait et baignait notre maison d'une lumière dorée, je surpris papa assis près de la fenêtre. Il ne lisait pas. Il ne fredonnait pas. Il regardait simplement dehors, perdu dans ses pensées. « Ça va » demandai-je. Il se tourna vers moi, un sourire discret aux lèvres. « Je réfléchissais juste » dit-il doucement. « J'ai eu une belle vie. Mieux que ce que j'aurais jamais pu espérer. » Je m'assis à côté de lui, posant ma tête contre son épaule. « Tu as encore beaucoup à vivre, » dis-je doucement. Il rit doucement, sa voix chaude et basse. « Peut-être. Mais si ce n'est pas le cas, je suis heureux de ce que j'ai eu. » À ce moment-là, je ne savais pas que ces mots resteraient gravés en moi pour toujours. Quelques mois plus tard, quand la vie l'emporta doucement loin de moi, je m'accrochais à ses souvenirs. L'île. Les histoires. Et ce dernier sourire, près de la fenêtre. Et peu importe le temps qui passait, je savais une chose avec certitude. Je me souviendrai toujours de la force avec laquelle il avait tenu ma main. Et de la force avec laquelle j'avais tenu la sienne. Les choses les plus simples me rappelaient lui, l'odeur du café le matin, le bruit des vagues s'écrasant au loin, ou même la façon dont le vent caressait mon visage. Chaque instant ressemblait à un murmure discret de sa présence. Un soir, j'ai décidé de visiter l'île seule. Ce n'était pas prévu. J'étais simplement attirée par cet endroit où tout semblait ralentir, où la vie paraissait plus simple. En marchant le long de la plage, j'ai presque cru l'apercevoir, debout près de l'eau, avec son sourire familier. À la place, j'ai trouvé l'arbre où nous avions gravé nos initiales. L'écorce s'était assombrie avec le temps, mais les lettres restaient nettes, un rappel silencieux que l'amour laisse des traces que le temps ne peut effacer. Je suis restée là longtemps, effleurant les lettres du bout des doigts. Les souvenirs ont afflué. Son rire, sa force tranquille, cette manière qu'il avait de toujours savoir quoi dire quand la vie me paraissait incertaine. « Tu avais raison » ai-je murmuré, à peine audible. « Être ici avec toi, c'était mieux. » Avant de partir, j'ai glissé la main dans ma poche et sorti une petite pierre que j'avais apportée de chez moi. Ce n'était pas grand-chose, juste un simple galet lisse, mais il venait de son jardin, cet endroit où il passait des heures à s'occuper des plantes avec soin. Je l'ai déposé au pied de l'arbre, ressentant comme si je laissais une part de lui derrière moi. Sur le chemin du retour vers le ferry, je n'ai cessé de penser aux histoires qu'il m'avait racontées lors de notre voyage, aux souvenirs qu'il chérissait, aux regrets qu'il portait en silence et à l'amour qu'il avait donné si librement. C'est à ce moment-là que j'ai compris, ces souvenirs n'étaient pas seulement les siens. Ils étaient désormais les miens aussi. Ils me manquent toujours. Certains jours plus que d'autres. Mais chaque fois que cette douleur ressurgit, je me rappelle sa voix, sa chaleur et la manière dont il me faisait sentir en sécurité. Peu importe où la vie me mènera, je sais qu'une part de lui restera toujours avec moi. Dans les leçons qu'il m'a transmises, dans les souvenirs que nous avons partagés, et dans la force silencieuse qu'il a laissée derrière lui. Dans les semaines qui ont suivi ma visite sur l'île, j'ai trouvé du réconfort dans les petites choses qu'il avait laissées derrière lui. Sa vieille veste pendait toujours près de la porte, les manches légèrement froissées par les années d'usage. Sa tasse préférée, ébréchée au niveau de l'anse, restait sur l'étagère de la cuisine. Je n'arrivais pas à me résoudre à déplacer quoi que ce soit. D'une certaine manière, ces petits souvenirs me faisaient me sentir plus proche de lui. Un soir, en triant une boîte de ses affaires, je suis tombée sur un carnet dissimulé sous de vieux livres. La couverture était usée, les pages jaunies sur les bords. Curieuse, je l'ai ouvert et j'ai découvert qu'il s'agissait d'un journal. Son écriture couvrait chaque page. Des pensées simples sur sa journée, des souvenirs de sa jeunesse, des réflexions sur notre famille. Mais au fil de ma lecture, je suis tombée sur quelque chose qui me serra la poitrine. Je ne sais pas si elle s'en rend compte, mais elle est plus forte qu'elle ne le pense. Je l'ai vue affronter des épreuves que je n'ai jamais eu le courage d'affronter moi-même. Elle m'a rendue fière à chaque étape de son chemin. J'espère seulement qu'elle sait à quel point je crois en elle. J'ai essuyé mes yeux, mon cœur à la fois plein et douloureux. Il avait toujours été ma force.
Mais je n'avais jamais réalisé à quel point il voyait cette force en moi aussi. Inspiré par ces mots, je me suis retrouvée à revenir aux choses qu'il aimait. J'ai passé plus de temps dans le jardin, prenant soin des plantes dont il s'occupait avec tant de dévouement. Son vieux poste de radio, celui qui grésillait à cause des interférences mais qui jouait toujours ses chansons préférées, est devenu une partie de mes matins. D'une certaine façon, ces petits instants le maintenaient près de moi. Un après-midi, alors que je désherbais le jardin, j'ai trouvé une petite boîte en bois enterrée près de la clôture. À l'intérieur, il y avait une photo. Une photo que je n'avais jamais vue auparavant. C'était moi, enfant, debout à ses côtés, ma main dans la sienne. Au dos, dans son écriture familière, étaient inscrits ces mots. Ma plus grande aventure. J'ai serré la photo contre moi, les larmes menaçant de couler. Et à cet instant, j'ai compris. L'amour de mon père ne se résumait pas qu'à des mots ou à des souvenirs. C'était une présence discrète et constante, une force qui avait façonné la personne que j'étais devenue. Même aujourd'hui, quand la vie devient accablante, j'entends encore sa voix dans mon esprit. Calme. Sereine. Pleine d'amour. Et peu importe jusqu'où je vais, je sais que sa plus grande aventure n'a jamais été les endroits qu'il a visités ou les rêves qu'il a poursuivis. C'était moi.